Hello, mga kabadang! Maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Saadi na liwat ako, hit akon sangkay nga hi Madi Inday. Madi Inday, kumusta ka na? Madi Inday. Baton anay kuno kay uho adi naghuhulat it aton mga kabadang. Pag-hi anay, Madi Inday. O, mga kasangkayan ko, amo ini it akon Madi Inday nga akon sangkay tikang pan-una nga panahon. Amo ini it kaupod-upod hiton pamatron, panapos, pam-birthday, bisan ano nga mga okasyon. Basta kami nga mag-upod hini, diri kami hini lugi nga duha, ha? Tigamni ini nga mga nawong niyo, hi Madi Inday nga hi Madi Badang. Amo it hira it mag-partner han una nga panahon hin mga rigumok. O, di ba? Kung makita kamo yana, may-ada hiya gin-iinandamon para it amon sumsuman. Inday, alsa na gud tiya, Inday, igsugad anay, Inday, igsugad. O, asya man, o, di ba? May-ada na kami inandam nga sumsuman. Kay kanina, tiuran unta. Nagbabalak kami pagkadto ha sapa, didto ha Bukit Sapa, kami didto balay-balay, mahangin ngadto didto nga lugar. Takay kay waray man kadayon an uran, nagdesisyon na la kami nga dinhi na la kami mag-inom hit iya balay. Pero may-ada na hiya tapos ginluto, adi man, o, di ba? Marasa kay amo ini hiya an amon ginputos kagab-i. Ba? Nanliwas kami ngadto ha palanog, ginputos namon an didton salin nira nga waray kaluluto nga chicken skin. Tapos may-ada pa, tawag hini, Inday? An kanan baboy ngani panit, tapos an chicken skin. Amo ini bitbit namon, hihimuon namon yana nga sumsuman na duha, di ba? Kay amo gud ini it ak partner, diri hiya awdonon. Salit, gin-uupdan ko talaga hiya, bisan hiya ngain nga rigumok. Kay diri hini hiya awdonon pamutos. O, di ba? Kay paglalakat namon, napakiana it iya dayon kon may-ada ka dara nga sandubag, di ba? Kay importante iton duro. Kay bisan ano it igsulod, importante may-ada ka ha imo bursa sandubag, di ba? Amo it ak sangkay nga mahusay. Waray niya awod-awod, bisan ano nga mga rigumok, imbitaha la kay andam it hiya mag-bring home, ha? Basta kami mamatron ngani dida, kadi ay hi Mana Badang nga hi Madi Inday. Madi Inday, pag-hi anay, Madi Inday, ha ira ngatanan. Oo. Happy fiesta ngay-an, magpipiesta didto ha iyo, ha? Imbitaha kami ni Madi Inday, kay may-ada andam na ta mga sandubag didi ngan bayong.